A hmasain channel lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara um ngai po po inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Vawisun hi Thlaphur ni 6, 2025, Pathienni a na. Report ei hung pek hun hi dar 11 le minute 40 vel a ni a nih. Manipur chanchin a tlangpuia ei hriet theihai ang ang report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasain vawisuna Manipur-a eini Zo nauhai ei khawsakna district hmun hran hrana thil tlunghai report hmasa ngei ta. Vangduoithlak takin vawisun dar 4 bawr vela khan Churachandpur, Tuithapui Dam, Mata Dam, Siken hnai laia tleirawl kum 16 mi pakhat dam-a hin a tla hlum a nih. A ruong hi ei hriet danin vawisun an la hmu naw niin an hril a. Ama hi Thanglinsang, Lienchinsang, kum 16, Bijang, Churachandpur khuo mi a nih ti kha hriet a ni bawk a nih. Chun zani zan khan ei hung puong ta a, tuva Kangpokpi District sunga Koubru an ta, Kuki ṭawngin hi hi Simtawngbung an ti a nih. Hi tlang sipa hin Meitei nupuihai hi tlanga lawn ding hin nasa taka an lo inbuotsai kha a na. Tuta hma khawm khan Delhi-a Jantar Mantar lai khawm lam hrawna le thupuongna an nei a, tukum 2025 hin chu Koubru-a kan lawn ngei ngei ding a nih. Hi kan lawnna ding chungchang thu hi khawvel hrietin kan puong a. Hi hi Koubru hi kan pi le pu kan thlatuhai mi hril danin kan thlatu kan pa a ni a. Hi Koubru-a hin tlangin a hung inchang a nih. Chuleiin kan pa va hmu ding hin kum tina kan fe a ngai a. Buoi hnunga inthokin kum 2 sung hi hi Koubru tlanga hin kan lawn ta naw leiin tukum hin chu kan pa va hmu ding hin kan fe ngei ngei ding a nih tiin an lo inhrosa kha a na. Amiruokchu Kangpokpi District sunga mi huoisen Kuki nuhaiin hung dek dek ro, in hung vai vai chun in du hmung in tih, nangni eksenhai hin kan ram hi pen khat khawm in hung pen lut hi kan phal naw a, in hung sir khawm kan phal naw a nih tiin zani ta inthok khan thu suok an siem a. Vawituk dar 8 hma ngei ngei hin Kangpokpi District sunga Kuki nu umhai po po hmun tina an fe khawmna dinghai inhrilin an fe khawm a. Vawituk khan Gamgiphai hmuna Kuki nuhai a sang telin an va inhawr khawm a, sipaihai khawm security dingin kha Gamgiphai khan a tlarin an intlar el a na. Amiruokchu Meitei nuhai kha an hung ngam ta naw a, hung sek sek hai sien la chu an ri kha sosang ding a na. Amiruokchu Meitei nuhai hi chu hmun ṭi ral ngam ei ti ang deuin rala inthokin an hung khek rak rak a chu a hmuna hung ding chu an ṭi nawk ta a, khang khan hung suok ngam loin an um a nih tihai kha chanchin ei lo hriet danhai a ni a nih. Chun hi zani ta chanchin ei hei puong ta kha, Manipur buoina kum 2 sung deuthaw buoina leiin Central Sorkar MHA chun Kuki Zo Council hai le ṭhuoitu dang danghai Kuki Inpi ni sien, chun tuva Zomi Council ni sien, UZO, United Zo Organization hotuhai ni sien, khanghai kha mi paruk Delhi tienga fe thlahai le khan inbiekna kha an nei a nih ti kha ei lo puong ta a. Ei hriet angin khataka inbiekna khan India sorkara khawm MHA aiaw khan AK Mishra, Special Advisor to North East, Ministry of Home Affairs, ama hmathuoina khan a ni a. Hi taka hin Prashant Kumar, Chief Secretary Manipur, chun Ashutosh Kumar Sinha, Additional Director General of Police Manipur hai bakah Rajesh Kamble, Joint Director Intelligence Bureau, Ministry of Home Affairs, khanghai kha an ṭhang sa a na. Hi taka hin point paruk kha kha an hril tlang a. Hi point paruk hai hi a hma tiemin zuk hril naw inla khawm, hieng point paruk hril tlanga sign dinga an ti hai hi ei hotu fe hai kha lungruol takin an ṭhang a, ei ta dinga ṭha ni an hriet naw leiin hi point paruk an hril tlangna hai point-a hin signature khawm an thaw nuom naw a nih ti kha hriet a ni bawk a. Hi chanchin ei hriet danin tuta a Zang Khongsai le hotu Kuki Inpi tienga hai khawm khan ṭhang nasa takin an lak a, an rengin an ṭhang khawm vawng a, lungruol takin ṭhang an lak a nih ti ei hriet a, lawm an um khawp el a nih. Taka hotuhaiin an hril chu lungpui chunga sam a hung ṭo a, nisa a letlingin a hung suok nawk a, tlang sip tieng panin tui a tung zawnga a luong nawk hma khat chu Zo Kuki hai, Manipur-a Zo nauhai hin Meitei hai le khaw khat tuol khat rorelna pakhat hnuoia um ding chungchang thu hi hril ni nawk ta ngai naw nih tiin an lo hril nghe nghe a nih. Hei, ei hotuhai hi pawngpaw dem el ding khawm an ni naw a, hotuhai khawm hi an inang vawng naw a, hnam khat ṭhuoitu laia pakhat tlawma mipui beisei anga an um naw phat le hotuhai popo hi ei lo dem hlak a, hi hi an dik naw a nih. Chuleiin hotuhai hi tu huna hin chu ram le hnam ei damna ding le separate administration ei hmu theina ding hin theipatawp suoin ṭhang an lak a nih ti ei hriet a, lawm an um tak zet zet a nih. Ei hotu le ei ṭhuoituhai hin lungruol takin separate administration, Union Territorial with Legislature, hi hi inremna dinga um sun chu a nih. Hi hi kan hmu hma khat chu inremna thu hril thei ni naw nih tiin ei hotuhai hi an ṭhang tlat niin chanchin ei lo hriet a, lawm a um tak zet a nih. Chu baka chun nakie ta ei hril ang khan Kuki nuhai tuta Koubru lawn ding Meiteihai an lo dang a, inthuruol taka an um ang khan hmun dang danga ei nuhai khawm inthuruolin an hung um pei khawm ei beisei a. Tuhin Meiteihai chun tuta Churachandpur khawpuia inthawka tlak tieng pang Hmar sawng tienga um, tuta Thangting tlang an ta, chu chu Meiteihai chun Thangching an ti a nih. Annihai khawm hi kum tinin hi tlanga hin an lawn hlak a, hi tieng tlanga khawm hin tuhin lawn hi an hung tum nawk ding a nih ti hi hriet lawk a ni a. Hi chungchang thu khawm hi an hung puong nawk ring a um. Chu huna khawm chun Churachandpur district sunga Zo, Kuki, Hmar, Paite a tu tu khawm ni hai sien la, lungruol taka tuta an lawnna ding lampuihai khan an lo dang ei nuom a. Chu chu ding khawm chun an lo inring lawk a ngai a nih. A bik takin Kangpokpi tienga a nupuihai kha lawm an um tak zet zet a. Kangpokpi langa Kuki chanu mi hangsan haw pa chat chatna um ve. Na kithutuonau, na kilungtuonau hi ga vetna hai le vet ton ton thei na hi ve. Buoina iema cha, iema thu a hung um tieng le zong kilungtuo ta na pan khawmnau hi i hatnau a hi. Tu nung le zong kilungtuo ta na hung pan khawm u chu ka kinem u vin a hi. Hi ta bang chun tua Zo Kuki Council te mapuina a Delhi-a i lamkai ho zosie a Kuki a Hmar a Paite a Zomi hi ta hen lang kilungtuo ta a thakhatna a hung din zeu hin kipapa um uvin, ei haw mipite haw zosie zong i bawn uva i lamkai ho hi i tawsawt uva i panpi zing diu a hi ti chu chawmkhat a Thadou paua ka hin sei a hi. Kipa um e. Le chu baka chun chanchin dang ei hei hriet thei dana chun Meitei tuta CSO hai an inbiekna khanga ei lo hriet a khawm. Tuhin Delhi tienga Ministry of Home Affairs-in Kuki Zo Council hai le Manipur buoina chungchang thu hril dinga an mi kona hin ieng thu am a na ei va hril tum reng reng ei ta dinga, ieng am ei va hrilna ding point a um a ti dam kha an hung hril hriet dingin a um a. Chu el baka chun hi vawizana Meiteihai inbiekna pakhat video ka hmu a inthawka ka lo hriet dan chun Meiteihai lungril put dan hi a ṭha naw ta khawp el a. Hi taka an thuhrila chun Manipur-a Zo nauhai umna district hmun nga hienghai popo hi terrorist occupied district a nih an hung ti nawk ta a. Chuong ang chun Meiteihai hi an lungril ṭhat naw zie hi tuhin inremna thu khawm hi hrilpui ding khawm ni inla, annihai hin eini Manipur-a Zo nauhai hi a hrana ro inrelna pekna ding hin lungril an nei naw ding a nih ti hi hriet san a um a. Chu el baka chun a hma khawmin ei lo puong ta, Meiteihai an chengna Manipur phai district hmun hran hran, Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching, Bishnupur, hi district hmun nga a hai hin tlangram chik te te a um a, hieng tlangram a hai hin Meitei ram a hnuoi mi pawl hran hran haiin camp le training-na hmun hai an nei a. Tuhin Meiteihai khawm nasa taka training lain, tuhin silai kap dan hai, silai magazine-a mu thun dan hai, annawleh silai inhlum puma ti chu hnuoi chunga zala inhlum puma kap dan hai, hienghai khawm hi nasa takin an inchuk a nih ti hi hriet a ni a. Chuleiin chun thil um dan hi ei thlir vang vang a ni chun Meiteihai hin tuta President rule um sung hin theipatawp suoa lo inralringa mi bei nawk an tum ni hin an lang ta thil um dan hi. Hi ei hriet a, buoi inṭan tir, May ni 3, 2023-a inthawk khan buoi kha hung inṭan a nih ti ei hriet a, khataka khan Meitei Lipui le Arambai Tenggol haiin tuta Manipur Police Training Centre Armory-a inthawkin silai ralthuom automatic silai 5000 chuong le bomb le silai mu 600,000 chuong kha an lo lak dawk a, khang khai kha hmangin ei inring naw kar khan khang khan an hung bei thut kha a ni a. Amiruokchu kum khat deu veng vung an mi bei ta hnung khawm khan an ring ang lawk khan ei lo ni bik ta si naw a, einihai khawmin ei kut tin le ei ha le khang khan theitawp suoa Meiteihai lo do let leiin Meiteihai kha a thi rawn lem le a tliem rawn lem a an ṭhang a, silai ralthuoma hienga inbei zing a ni chun hieng hin ei hne thei naw ding a na. Chuleiin rampuoa um, Burma, Myanmar rama um, Meitei ram hnuoi mi pawl hran hran, pawl chi kuo vel an um a, khanghai kha Biren Singh-a inrawiin an ko thlak a, an mi bei nawk kha an ta a. Khataka khawm khan Kachin training hai an hung ding a na, kan Meitei ram hnuoi mi, mi huoisen hai, khanghai khan hung ding a na, nangni Zo Kuki hai chun in ek in che ding a nih an ta, anni khawm an lo inhrosa a ni kha. Amiruokchu an hung tlung hnungin tuta Tuichin Saibul tieng khan camp dam an nei a, khang khan annihai khawm indona khan ṭha takin, nasa takin ṭhang an hung lak ve a nih. Amiruokchu inbeina taphawta khan annihai khawm kha a tlansie pawl khan an hung ṭhang ta pei, an hung ṭhang ta pei kha a na. A tawpa khan voi khat lem chu tuta Tuichin Saibul an ti tieng khan Kuki volunteer lam a ni, ram hnuoi mihai tlanga inthawk an hei ṭum kha, rala inthawk khan tuta UNLF hai khan an hmu a. Kuki kum thar, Kuki kum thar, che lo, che lo an ta, an kel rawl inlang rak, an kel rawl suk rak khawm khan an tlansie a nih ti khawm ei hmu a nih. Chuong ang chun an mi bei a chu, nasa takin an mi hung bei a chu, anni hi a tliem tam lem le a thi rawn a an ṭhang pei tak leiin policy dang dang an hung siem a, tuhin President rule tuta February ni 13 vela inthawk khan President rule Manipur-a a hung um ta a. Hienghai popo khawm hi kei ka lo hriet dana chu Meiteihai policy a na. President rule siein Central Sorkar hin ei hmelma Kuki Zo hai hi theipatawpin bei hai sien la ti kha Meiteihai lungril a ni a. Tuhin iengtin am hma an hung lak nawk pei ding ti ei hrietna chu leiin tuta ei umna hmun senga haia ei renga inthuruol taka ṭhang ei lak a, ei saihlum ei silai, ei saihlum ei saihli hai khawm ei lo inchawk khawl a, ei lo inralring hi chu a ṭul niin ka hriet a nih. Chuleiin inrem takin, inthuruol takin ei umna taphawta unau kara buoina siem lovin, tu lungril natna ding khawm hril lovin, ei ṭhang tlang a poimaw a nih. Meiteihai hin tuhin iengtin tin amani policy hung thawng an ta, ei kara saru hung deng an ta, ui inrem ṭawk ṭawka umhai saru bawk ei hei deng chun an inzu a, thisen kai ning nung khawpin an inse hlak a nih. Khang ang deua mi hung thaw kha tu khawmin an tum nawk ding a ni leiin mipui khawm ei fimkhur a ngai a, ei hotuhai chu fimkhur an tih. Mipui bawk hi ei ni a buoina chawk suoktu. Chuleiin Zomi mani, annawleh Kuki mani, Hmar, Paite, Gangte, Vaiphei ti zawnga tu khawmin unauhai lungrilna thei zawnga thuhril amani, hlasak amani, ieng po khawm ei thaw naw a, inralring taka, inrem taka ei um a ṭul dingin a poimaw a nih ti kha ei hung hril nuomin ei hung ngen nuom bawk a nih. Inrem taka ei um naw chun separate administration hi hmu thei ngai naw ngei ta, Pathien khawm ei tieng ṭhang naw nih. Inrem lo, sungkuo inrem lo, unau inrem lo hai kara chu Pathien khawm an rawl naw ding a nih ti kha ei hriet a ṭul a. Chuleiin Pathien, Pathien ei ti a, ei harsatna le ei buoina, ei lungngai, ei ṭap laia khawm ei ko huna Pathienin a mi dawn theina dingin, Pathien dawn tlakin ei sungkuo, ei unau hnam tin hi ei ṭhang tlanga, ei um tlang a ngai a nih ti kha a tawpna dinga ka hung hril ni sien. Chanchin lo ngaithlatuhai, in rengin mangṭha ro, ka lawm e.